Ikinaugmananggad ni Barbie Baldon sarong fashion designer sa siyudad ni Legazpi kan maaraman niya na pighahaman na an IRR o Implementing Rules and Regulations para sa ordinansa na maprotehir sa derechos kan miyembros kan LGBTQ sa Albay. Para sa iya, dakulang tabang ini para matawanin patas na pagtratar ang miyembros kan LGBTQ urog na sa paghanap nin trabaho. Para sa akin, napaka-importante para maprotektahan kami mga LGBT, then pag may mga naghahanap ng trabaho dito sa Albay, so hindi kami madidiscriminate. Kasi marami ngayon, sa panahon ngayon na dinidiscriminate ang mga LGBT, kasi nga yung mga ano namin, di ba? Iba-iba kasi naman ang mga LGBT di ba? Obheto kan Provincial Ordinance number 0065 2021 o Albay Anti-SOGI Discrimination Ordinance na mapara ang diskriminasyon sa miyembros kan LGBTQ sa trabaho, negosyo asin eskwelahan. Obheto man kining malagan ng LGBTQ desk ang mga hepatura kan PNP. Ito ngayon ay naging effective na siya. Kaya lang, syempre, 120 days after the approval, kaya lang hindi siya maging more effective kung hindi natin magawan ng tinatawag na Implementing Rules and Regulations. That is IRR. Kung ito 19 pages, ang IRR, lalaki pa yan. Kasi we have to expound every letter and spirit of the ordinance. 2021 pa, mahaman ang ordinansa alagad da ipa ining IRR. Hagad sa nanirika Fort sa kapwa LGBTQ, magsunod asin irespeto ang lay, ngani maging epektibo ang implementasyon kaini, asin dai magkaigwan ni negatibong stigma sa sosyedad. Maraming pag-attempt sa national to bring this as a national law. But then again, we cannot wait for a national law for the LGBT to be protected. Until such time na walang national law at walang pumoprotekta sa ating LGBT, ang stigma ay lalong lalawak, marami mabibiktima at marami pang masasawing buhay dahil sa patuloy na diskriminasyon sa ating mga members ng LGBT. Target na maimplementar ang ordinansa sa bulan nin Hunyo, tiyempo sa selebrasyon kan Equality Day na papartisiparan nin 27 LGBTQ organizations. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.